Orèng rè mon la ètakdir tabra'an, adâ', Pa', sè bisa masalamet. Dhu jhâ' kèng ngerrem, ta' bisa. Èpakaloppaè bi' Pangèran. Lha jhâ', dhu, anu ra, jhâ', dâ' iyâ sakonè' salamet, ta' bisa. Èlang dâ' iyâ jiyâ la. Usaha jiyâ èlang la, Pa'. Korang dâ' remma, orèng nyabrang neng rel jiyâ. Ta' atolè, atolè. Ta' ambu, ambu, Pa'. Terros dâ' remma, iyâ la, iyâ la wis. Katantowan dâri Ghustè Allah. Ghi ponèka, padahal bungkona jhâu dâri rel, jhâu dâri stasiun. Tapè orèng rè pon la èmaktub, tertulis neng Lauhil Mahfud, orèng rè tabra' sebbhur. Bisa loppa jhâ' lèbât neng rel, Pa'. Ècerrèng bi' orèng, "Eh, awas sebbhur." Èpatengngel kopèngnga. Ta' èdhing. Dâ' remma. Sè pajhât la katantowan dâri kadhâriyâ la. Tugas bi' sampèyan, ta' osa buru. Iyâ nyabrang iyâ atolè. Matè la matè, iyâ matè ongghu, bân. Mon ta' mercat kèng sakènga. Maka ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nerrangngaghi masalah nèka, Sayyidina Umar nèka pernah menghindar dari sesuatu sè membahayakan dâ' ka Sayyidina Umar. Wah, Sayyidina Umar nèka orèng sè sangat luar biasa. Adâ' takon orèng, tapè Sayyidina Umar menghindar. Maka sahabat katèngal Sayyidina Umar buru dâri sesuatu sè membahayakan nèka heran. "Duh, mè' buru? Can ta' bi' tako'. Pa-apa jiyâ la pacan Pangèran. La mè' ghi' buru sampèyan?" Apa dhâbuna Sayyidina Umar? Èjâwâb bi' Sayyidina Umar, èngghi panèka, "Innama nafirru min qadarillah ila qadarillah." Engko' rèya buru dâri takdir Ghustè Allah, kèng buruna iyâ dâ' takdir Ghustè Allah. Buru dâri kapotosanna Ghustè Allah, buruna èpaburu dâ' kapotosanna Ghustè Allah. Lamon orèng rèya menghindar ghi' pancet, iyâ lebbi kapotosanna jiyâ la, Pa'. Paham koca'an kaulâ, ghi? La orèng la menghindar, la ngerrem, la mèngghir, mè' ghi' èterrak. Ngantok sopir jiyâ langsung dâ' iyâ ngèrè. Apa ta' mèngghir? Mèngghir. La terros dâ' remma, arèya nyamana buru dâri takdir Ghustè Allah, buruna dâ' takdir Ghustè Allah. Iyâ la, iyâ la takdir la. Dâ' remma. Tèdung man-nyaman, è bungkona èkat-serakat bâreng ebbis, Pa'. Iyâ la, iyâ la. Dhâddhi kaulâ sampèyan jhâ' kèr-pèkkèran terro dhâddhi rèng soghi, rèng sukses, pejabat, rowa. Uwè la. Nè'matè odi' rè la. Kopina seredut. Ya, arè sasomet. Jhâ' kèra, ya stres sampèyan. Sakèng stres sampè' sutris. Iyâ, kabbhi rè dâri Pangèran. Adhu, mon èterrangngaghi tako' kaulâ. Polana burun ka takdirra Pangèran. Dhâddhi, mola orèng rè mengancam kasalameddhânna orèng, èancam macem-macem cara, ta' bisa. Èsattètta, èkamodhungnga, èsèhèrra, èambâ'â, biyasa. Al-Faqir Muhibbullah, bârâmpa kalè èambâ' orèng. Ta' bisa menghentikan kalangkah untuk menyampaikan kebenaran. Ècacat biyasa, ècalè lumrah. Èancam èpatè'na, ta' sakalèyan du kalè. Yâ odi' rèya, ku ta' sè ngancam matè kadâ'. Dâ' remma mola dhiyâ. Nè kakè ngancam, engko' ta' jinarat bân lagghu' bân. Masalah dâri Pocak Tèmor, Pocak Bârâ' èpapolong orèng sè bu-ambu untuk macalaka sampèyan, ta' bisa calaka, Pa'. Ta' bisa calaka. Bânnè orèng sè macalaka. Pajhât katantowanna Ghustè Allah, ampon bâdâ katantowan orèng jhâ' labuwâ, taprèsètta, ghâgghâr. Apapun sè terjadi, bahkan Dâun sè ghâggâr ka bhumè, sadhâjâ nèka attas katantowanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enten ta' ghâggâr dhibi' èondhu, sè makenceng ngondhu jâ sapa? Ghustè Allah. Ya. Lah, jhâ' ko'-tako'. Koro dâtto' la ghârimèsan. Jhâ' ko'-tako' untuk menyampaikan kebenaran. "Qulil haqqa walau kana murra." Sampaikan kebenaran walaupun pahit rasanya. Paè' rèng menyampaikan kebenaran. Resikona rajâ, Pak. La ta' osa dhâddhi kèyaè bâ'na la. Kop-cokop engko' la wis la. Sayyidina Umar hebat nga' nèka ghi' èpaèdung, bâ ma' bhuru. Hebatan bi' Sayyidina Umar, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngerrem neng Gua Tsur ketika ètabâng bi' orèng-orèng kafir untuk hijrah ke Madinah. Tako' Kanjeng Nabi? Enten, Pak. Justru nèka bentuk manusiawi nyamana, memberikan pelajaran ka panjhennengngan, soro menghindar mon ètabâng orèng jiyâ. Bâdâ orèng ngarampok ka sampèyan, taè santai. Iyâ, bherri' ongghu, bân. Iyâ, menghindar, buru carana. Kaulâ marè èpeddhâk orèng bilân. Mulai dâri Palènggisan sampè' ka Sidogiri. Èkaduwâin kaulâ, èpèpèt kanan kiri. Kaulâ pajhât attasan teppa' nèka. Malem kol 1.30. Sepeda montor King bi' sepeda montor napa Fiz R bâkto ka'issa. Waduh, kaulâ sè buru pon maceccheng bi' arèng-cerrèng. Waduh, waduh, tolong, tolong. Sampè' dâpa' ka Sidogiri. Ambu kaulâ è bârung, anyabâ kaulâ. Katepa'an sè ajhuwâl mie kassa kanca kaulâ, kanca hajji bilân. "Napa, Gus?" "Waduh, jhubâr tèyang kaulâ, Ji." "Oh, mangkana langsung bâli'." Nyabâ kaulâ. "Monggo kaulâ terrakan, bhunten usa pon, nèko pon bâli' palèman kaulâ." Lagghu' sepeda nèka èangghuy kanca kaulâ. Katemmo. "Sepedana sapa, jâ?" "Arapa?" "Para' rèya, kèng bhunter, pènter, yâ. Buru. Parèkennèng malem." "Bâdâna Gus Muhib, ra." "Mosok, bo, iyâ ghâtel sampe' kiamat bân molèrè bân." Bâh. Dhâddhi jiyâ palakona. Iyâ, jiyâ èko. Ngèntarè bi' kaulâ. Bâh, ma' bâ'en. Saporana kaulâ. Laèn arè mon bâdâ salebor konèng jâ engko' can kaulâ. Engko' mon ta' buru. Wah, bâca'an tenang. Yâ duwâ songko yâ la.